Шупашкар районӗнчи Апашри культура ҫуртӗнче чылай ҫул ӗнтӗ Ольга Ерилеева ертсе пыракан халӑх театрӗ ӗҫлет. Вӑл 34 ҫул каялла драма кружокӗ пек йӗркеленсе аталаннӑ. Паян театр куракансем умне 35-мӗш спектакльпе тухать. «Калуш кайрӗ Атӑла» пьесӑна унӑн авторӗ Алина Ахверина каланӑ тӑрӑх, ялти культура ҫурчӗсенче драма кружокӗсем валли чӗрӗк ӗмӗр каялла ҫырнӑ. Ун чухне халӑх пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулмарӗ. Кулленхи йывӑрлӑхсене сирес тесе Йӗпреҫ районӗнчи Ҫирӗклӗри клуб артисчӗсем пӗр тапхӑр ҫак пьесӑпа лартнӑ спектакле ялсем тӑрӑх кӑтартса ҫӳренӗ. Кулӑшпа куракансен кӑмӑлне ҫӗкленӗ. Халӗ камите апашсем лартма шут тытнӑ. Мӗнле каламалла эпир камит терӗмӗр. Ҫавӑнпа та репетицинче те хӑш чухне хырӑм тытсах култӑмӑр. Кулатпӑр-кулатпӑр та, вылятпӑр. Ҫавӑнпа та куракансене те питӗ интереслӗ пуласса шансах тӑратпӑр. Спектакльте тивӗҫлӗ канурисем те, вӑтам ӳсӗмрисемпе ҫамрӑксем те выляҫҫӗ. Режиссерӗ Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Ерилеева. Вӑл Борис Алексеев СССР халӑх артисчӗ ячӗпе хисепленекен Апаш халӑх театрне чылай ҫул ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Художникӗ те яланхиех Владимир Борисов. Декораци ҫӗнӗлӗхпе илӗрттӗр, улӑштарса тӑма меллӗ пултӑр тесе ҫӗр ҫывӑрманни те пулкалать. Тепӗр чухне вӑл тӗлӗкре те тӗлленет, тет Владимир Борисович. Режиссерӑн хӑйӗн пуҫӑратӑвӗ. Декорацисем тума йывӑрланса пырать. Сцена пысӑккӑ, материалсем сахалрах. Кӑҫал район пулӑшатӑп терӗ, тӑрӑшрӗ. Пӗрремӗш картинӑсене ӗнтӗ эпир кив декорацине усӑ куратпӑр. Юлашки пиллӗкмӗш картинӑна ҫӗнни тума ӗлкӗрме тӑрӑшатпӑр. Кунӗсем шутлӑ юлчӗҫ пулсассӑн та. Халӑх пултаруллӑ, халӑх театра ҫӳресшӗн, курма ҫӳрекенсем те пирӗн питӗ нумай. Эпир ҫавӑнпа пире вӗсем, ял халӑхӗ, юнашарти ялсем савӑнтараҫҫӗ хӑйсем килнипе тесе каласшӑн. Эпир макӑрас мар тесе, этем ретӗнчен тухас мар тесе кулатпӑр. Автор шучӗпе ҫакӑ камитӗн тӗп шухӑшӗ. Спектакльти сӑнарсене аптраманлӑх туйӑмӗ пӗрлештерсе тӑрать. Ҫавӑнпа-тӑр халӑх театрӗн артисчӗсем вӗсене хӑпартланса сӑнарлаҫҫӗ. Хӑшӗ пуринчен те ӑста вылять тесе ыйтсан сӑпайлӑн кушак терӗҫ. Пирӗн сценарипе унта кушак разведкӑна каять. Хайхи пирӗн кушаккийӗ ҫав вӑхӑта питӗ лайӑх вылярӗ. Вара пуринчен те маттур пулчӗ. Разведкӑна карӗ, мӗн тумаллине веҫ турӗ. Халӑх театрӗнче вылякансемшӗн сцена ҫине ҫын шӑпине кӑтартма тухасси хушма ӗҫ, тӗрӗсрех киленӗҫ, чун йӑпатмӑшӗ. Театрсӑр пурӑнма пултарайманни ахӑртнех. Вӗсем ҫукран пур тума хӑнӑхнӑ. Ӳпкелешсе пулӑшу кӗтсе лармаҫҫӗ, ҫапах та патшалӑх театрӗсен йывӑрлӑхӗ вӗсене те тивет. Халӑх театрсене пьесӑсем ҫитмеҫҫӗ. Вот ҫырмаҫҫӗ авторсем. Пирӗн хамӑрӑн театрта икӗ ҫын пур. Паллах, эпир вӑл ҫынсемпе питӗ вӑйлӑ усӑ куратпӑр. Но майлаштарса ҫак таранччен кӑҫал 35-мӗш пьеса кӑларма хатӗрлесе ҫитертӗмӗр тесе каласшӑн. Калушӗ Атӑла кайнипе мӗнле пӑтӑрмаха кӗрсе ӳкнӗ-ши спектакльти сӑнарсем? Ҫакна паян каҫхине Шупашкар районӗнчи Апаша ҫитсе пӗлме пулать пуль тетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Николай Семенов.